Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, ŋot kɛn kɔn rɛl ruacɛ dan ɛn banɛ liŋ. Di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe, kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛt in content ba nööŋ kɛ thok nɛy ti naath kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cuk kä yɛ. Go̱o̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi kɛn lɛt in content nööŋ kɛ, bi kɛn kɛ cua liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, ɛ jɛn ban liŋ ɔ. Ɛn walɛ, cäŋ kä 27, kä pay ŋuan. Ruɔ̱n 2024 ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ kɛl. Go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec jɛ ni ɣöö bi subscribe. Gua̱a̱th ɛmɔ ci riɛm mɛn cia liŋ kɛ thɛnydɛ, ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ŋuan, ca kɛ näk, kä ca nɛy cop kɛ ŋuan kɔ̱kiɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t, kä mɛ cia nɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Kä riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä Akobo, jɛn dan ban cu kuɛn. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ cäŋ 26, kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th mi ca nɛy ŋuan ca kɛ näk thi̱n kä ca nɛy ŋuan kɔ̱kiɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Gua̱a̱th in tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n, thurbil mi ca päth mi jiɛn kä Juba, jiɛn kä Juba ɛn thurbil ɛmɔ. Kuɔlɛ wä rɛy wec kä Akobo. Path kɛ thurbil ɛmɔ rɛy cieŋ kä Cɔt Rual, kä Kay Kuiny, ca ruac mi ca jɛ lat. Gua̱a̱th ɛ path jɛ thi̱n, Cɔt Rual kä Kay Kuiny, kä Walgak. Jɛn gua̱a̱th ɛ nak, nɛy ŋuan thi̱n, kä cua nɛy ŋuan kɔ̱kiɛn cua moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Nɛy tin kɔn tin ca thurbil ɛmɔ ca jɛ pɛth. Ca lat ɛn ɣöö thurbil ŋuan kɛ, cua kɛ cu pɛth, mac nath kä te rɛy thurbil tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ kuak, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kuak ti gɔw ti la kuak thuɔ̱k tin kɔn tin naŋ rɛy wec kä Akobo. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi̱eth kɛnɛ kuak diaal kɔ̱kiɛn la wee kuak rɛy wec kä Juba ba naŋ rɛy wec kä Akobo nɔ. Ca lat ɛn ɣöö cuɔpdiɛn kɛ dhɔr mi cɔali Nyan Ŋic, kä Kay Kuiny, cua kɛ cu pɛth mac nath te ci rɔ̱diɛn rialikä kɛ mɛc. Kä nɛy tin nakä naath rɛy thurbiɛli kɛ Murleni ca ruac mɔ ca jɛ lat. Kɛ Murleni kiɛ Jabɛ tin te rɛy wec kä Pibor. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn rialikä, cikɛ tɔ̱ɔ̱cdɛ duɔ̱p, kä cu kɛn thurbil, cu kɛn cu duac mac kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ci cuäärä tɔ̱ kuak naŋ, kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ kä kuak tin kɔn te rɛy thurbiɛl kɛn diaal ci kɛn kɛ naŋ. Kɛn nɛy tin ci li̱w rɛy thurbiɛl, nɛy diɔ̱k kɛ puɔri, nɛy diɔ̱k rɛy nɛy ti tɔ̱n kɛ puɔri. Kä ram kɛl kä ruaadɛ jɛ la Nuäärä rɛydiɛn. Kä nath in kɔn tin te rɛy thurbiɛl in kɔn in te kɛ kuak. Kɛ gua̱thdan ci kɛn thurbil kɛn dua̱c mac ci naar yuɔr piny. Ca nɛy ŋuan ɛ tɔ̱ ca cu näk rɛydiɛn kɛ puɔr da̱ŋ diɔ̱k kɛ Nuäär kɛl. Ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ wä kɛ ɣöö bɛ ŋuɛ̈ni diaal tɔ̱tɔ̱ kiɛ ŋuɛ̈ni Murle tɔ̱tɔ̱ ni tin nakä naath tin path kɛ thurbil kä naŋ kɛ kuak thurbil. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ cɛ wä kɛ ɣöö bɛ kɛ wä go̱r. Ŋot ɛ thilɛ ruac mi ca ni lat, kɛ kui̱ dhuaar Murle kiɛ Pibor, kɛ kui̱ kua̱rkiɛn kɛ mɛn ci kɛn lat, kɛ kui̱ nɛmɛ kä. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛ kɔr gua̱th pay wee ca mal ca jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ cuäär ti dee lɛ kual ɛn wi̱ni kiɛ dee naath dee kɛ näk. Ɛn tämɛ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk, ca nɛy ŋuan ca kɛ näk, kä ca nɛy ŋuan kɔ̱kiɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä rɛy thurbiɛl ca kuak diaal kɔn tin kual naŋ rɛy wec kä Akobo ca kɛ naŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti ti dee kɛn cua ci gua̱th ni tin go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n rɛy Nuääri. Ɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk nɛmɛ rɛy wec kä Akobo, kɛ thurbil in jiɛ rɛy wec kä Juba, kɛ wä rɛy kä Akobo. Go̱o̱rɛ nyuak kɛ dee kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wec jɛ mɛ bi subscribe, bia tekɛ mal, bye bye.